Para po sa detalyeng ini, kan mangyari po digdi sa Legazpi City, mga tugang para sa paggiramdam kan ika-36 na EDSA People Power 1. Ma'am Didit, maray na aga po. Welcome sa DCGB. Maray na aga man po, Sir Henry. Opo. Ngunyan ko sana naaraman, mas aki ka palansa ko. Ako college nag-people power. EDSA People Power 1. High school pa sana ako. Okay. Ma'am Didit, pwede po madetalye mo sa muya kung ano po yung aktibidad na gigibuhon. May kinaraman po sa ika-36 na anniversary kan sa tuyang makaistorya na pagpapatalsik po sa sarong strongman sa istorya kang Pilipinas. Go ahead po. Opo. Sa aga po, February 25, iyo ang ika-36th anniversary kang EDSA People Power Revolution. Opo. Gusto mi po ini o i-commemorate, as in i-celebrar itong magayunon na nangyari na nahulon nga ning mga bansa na nag-arog sa to. Ita subida ka itong panahon. Totoo. Isa-celebrar mi po ini sa Sawangan Park. Diyan baga po sa Legazpi Boulevard, sa Dapdap. Opo. Mapuong po ini alas 3. Magkakaigwa po ki mga jamming. Igwa po kita ki film showing na ipapailing ta. Nata kita nagkaigwa kaining people power. And also po may mga ma-share kung ano so experience ninda kang martial law, kang EDSA Revolution. And then po sa last part, magkakaigwa kita ki candle lighting ceremony. Wow. Kita magpe-pledge na data na tuguton na mangyari gilayon. So, kumbaga sana day na gilayon ki people power digdi sa tuyang bansa. Ibig sabihin, day na po na mangyayari ining na-experience siya kan mga tao during the martial law. So, iyo po ito ang parang culmination kang activity. Iyo po candle lighting and torch lighting ceremony po. Opo. Sisay po ma'am ang mga invitado ta sa pagtripo na inita. Siyempre, dakol kayo din makaka-relate. So, sabi nga ni, sa mga teenager mo niyan, kayo po talagang mag-research, balikan ng istorya. Isa po mga invited ta po digdi na mga grupo na mapartisipar tabi, ma'am Didit. Opo. Gabos po, imbitado. Kaya nga ni, ginibo mi ini sa Sawangan Park. Dakol kaming ma-reach out. Tangunyang baga po, grabe na ang disinformation, grabe na ang fake news, grabe na ang, di ba, sa TikTok, sa YouTube, sa social media, kay po ang kita maging ano. So, gabos po imbitado, lalo na po sa mga kaakian ngunya na sabi mo nga ni po, day na experience siya. So, itong panahon na ito, kang martial law, buda kang people power, para maaraman ta ano ba talaga sa totoong nangyari kay itong panahon, itong 36 years ago. Sabihon ko man po na ini ang panahon pigi-encourage mi sa mga tao na magsulog ki black. Yaon so ano na parang nasabihon ta para ideklarar ta na although ini sarong celebration, sarong pagpapasalamat kang nangyari kang people power, saro man ini pagprotesta na diay nagilayon never again na mangyari ini and never forget na this happened, the martial law time really happened in the Philippines. 3 o'clock po, mag-gather kita sa Sawangan Park. Igwa po ki jamming, may film showing, may mga makanta, may ma-share about martial law and the EDSA Revolution. Tapos po, pag mga 6 o'clock, magkakaigwa kita ki candle lighting, candle and torch lighting ceremony to pledge na and to pray na di nagiraray mangyari itong makamundo na nangyari kang martial law time. Opo. Ma'am Didit, saramaton pong maray. Mabuhay po ka. Ingat po. Thank you po. Thank you, Sir Henry. Okay, thank you so much.